Betul kéto Gumin Sri, Bang. Cai ngomong apa adanya. Wéh, cai betul kan cai. Pacang ngrereh dukun, ngrereh balian, asapunika. Santukan rakané sané pinih duur punika sungkan lah. Sungkan rahat. Inggih. Nika makawinan mumpung titiang prasida rauh iriki ring ancak-ancak Banyu Biru. Samian sayaga, Beli Agung, ngiring, sampunang. Mulai bercocok tanam. Sengkala. Nak muani gén bisa ngaé poligami. Jani raga pang bisa main ngaé poliandri ya. Digonggang Suramadu, ngejuk bébék uyak areng. Apa madan kéto? Gonggang ngajak madu. Jaga cobéké gelahang bareng. Cobék, cobék besik garah jani amat benyah. Hyang Merta Buana, Ratu Déwagung. Ajahan pamarginé. Nang dengar, nang menanti. Yatna, yatna, cai di tengah alasé. Inggih, inggih. Sawiréh liu ané madan buron sarwa mangsa. Inggih. Pang sing kakenénin pancabaya. Déwagung. Sajawaning to, Paman. Inggih. Yén sing pelih ban gelah narka, ni pempatan agung suba ked jalan. Niki gumanti sané ruruh titiang, napi mawinan titiang ruruh sané kabaos catur pata désa. Nah, yén dini jani sida Paman ajak gelah masang sesirep guna-guna pangasih eda. Sinah, anak tekeling kelod, sinah kal mai lakuna. Ling kaja kal mai lakuna. Musikian ring genah puniki. Sesing-singé sinah sida kal mapikolih pajalan gelah ajak Paman ajak pajalan. Sampun kamanah titiang indik punika. Duaning sané puniki tulad titiang, petapanipun nika kawa, Ratu Déwagung. Lah, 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 jadi. Terus, terus, terus. Lanjut, lanjut, Paman. Tahu. Tahu, tahu. Kita masih cai perak. Inggih, titiang. Titiang, titiang. Jani cai ngin yatna-yatna. Sawiréh ritatkala bapa macang sesirep, pang sing ada ané nepukin. Inggih, inggih. Terus. Cai pak dauné, cai pak danginé. Oh, gitu. Uli ada anak, uli kangin, cai nyaman. Oh. Uli kau, cai nyam, aduh, ada kelod. Ya, ada uli kelod nikah. Men nyaman ci Pétruk ja. Wih. Wau di perantenan kocap. Parakané Pétruk tan wénten. Nggih, Bang Yang pun malih bos. Oh, di, yo, yo, bo. Ngapa-ngapa ya teka. Nggih, nggih, mula kéné gén pajalan ya. Yén kadi punika Bang Yang titiang mangkin pacang masang sesirep. Jaga-jaga, Paman. Lauk, kamu awasin, ada anak. Irika. Anti. Ayo, ayo. Oh, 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 oh. Ini teman saya ini. Ngoyong lu, Paman. Ada anak, si bro. Paman. Wénten anak liwat. Ada liwat. Nggih. Ya, no. Mulai. Mantra. Dia mengunggul-unggul to, kan. Mulai, mulai. 00, 00. Irika. Masiosang singa kadi mangkin. Sios gumi, Paman. Disubané Paman nyidang mamasang sesirep ini. Ius gumi lén rasa kekenah ban gelah. Bagong. Sabinaning manusa sané lintang puniki. Yadian kabaos gumatat gumitet, yén tan sida kadi mangkin, kabaos rep sirep ngep maling ngep pukul tungkul, sampunang titiang kawaos, I Agung Ratu. Makin, makin, pun. Oh, oh, oh. Lelasan, oh, lelasan. Oh, lah. Wasing. Pulas kadini. Oh. Yang pulas. Pulas ipun nak menjemur. Ah. Jelema saja né cai jak. Paman. Inggih. Jadi kéné. Nggih, cai parekan. Palungguh Cokor I Déwa, mangda singit grerehné kapan baos. Bener. Inggih. Yén kanti raga dini kidang lindeng, sinah. Jagi ketara. Ketara pajalan. Ilan masih ingat apa lu? Intip, ambilang intip. Pét pradé suba nyak sida kena, ditu mara lah dagingé. Ngiring. Mai, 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 mai. Terus, singidang, singidang pamarginé. Mak, i bongkek, di kutang di. Koyo. Beli moyo aja pekel saja né. Aja né di pekel mantian. Jadi, lanturan rumah segini ya. Durus, Bli Agung. Ngeten napi ya? Udah dados sasapuniki titiang, Beli. Titiang. Nggih. Titiang. Sing, cara nak, Beli. Titiang, titiang kiap pisan, Beli. Ada rasa susu ya. Hah? Aduh, Beli. Mas, ada kan mau ide mau ide. Ngiring, ngiring. Nah, kéngkén, Pol. Aduh, si bulas, sang bulas. Aji konyang kéné ya. Wéh, yén kiap, to, yapel barengin. Sing ida. Di sini, nah. Bangun sing ida. Ya, ben kali, anu, amulem, ben. Kiap atau tiang biasa bulan mejujuk. Iya, mah blekas malah anu, Bang. Halo, selamat pulas. Iya, ini kayak, aduh. Aduh. Tidurlah. Aduh. Tidurlah, ya. Aduh. Lagau. Sing tawah kulit alus sing. Wéh. Né jelema pules, wih. Wéh. Tadi misi pules angkuk-angkuk, aduh. Colek. Penjelasan barangnya aja bulat nih. Boleh, Paman. Oh, pules. Banis. Sami keni puniki. Nggih, nggih. Makin, makin mun niki jelema napi ogoh-ogoh? Petau. Ogoh-ogoh. Yan pules, pules, nah. Betawang nak kiap petau. Aduh, nak pules bungut ngomong. Ipit, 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 ipit. Ipit. Jadi kéné, Paman. Sapunapi antuk mangkin? Aniké raja niki. Adi, béda, adi, barang ini tuh pules aja. Aling-aling lu tuh, batas. Lu ngundang nih. Jelema sajan, oh, suku Pétruk. Jelema sing lapet jaman kéné. Di senter pules. Ah, senter. Di senter. Jelema sajan. Jadi kéné, Paman. Inggih. Mapan suba sida jani mapikolih pajalan pamané, pajalan gelahé. Lan jadi. Jemak ni. Mangda kagingsir saking iriki. Bener, di utaman jadi. Kal sida bebang yadi. Inggih. Yén sing pelih bagelah, ni putra Merta Buanané, Paman. Patut kadi baos Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwagung. Terus, terus, terus. Nah, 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 jadi. Lauk, barang lauk. Lauk. Napi? Ningting niki? Ningting. Waduh. Ya, ya. Main pang tawa jadi. Iya. Cina yadi, yadi kakenal nih. Main. Pak, Pak, Pak. Bagong, Bagong, ané luh kejak, Bagong. Dang luh ni mula dé syarat nang lah. Niki, wih, cekek ni, Gusti luh niki. Jangan coba kéné sedang luh jelema soléh-soléh. Ni jadi gelah né patut gelah ni jadi. Terus, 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 terus. Terus kéné. Dong nong nak ratu ngarsang kéné. Cai nak niki gelah raja ni non. Abi raja nak ratu ngano, kemudian nitang nitang. Jelema saja san. Cai parekan cai niki binyep paraturan kén gelah. Yén kéto kan carikan titiang ratu ngampilang. Wéh, nak ngapa kén? Oh, nah, mangkin kéné. Hah? Kéngkén? Pak, sareng kalih niki. Mangkéto? Panyanan di kéngkéné dum. Eh? Bagi dua. Bukan jelema dum, soléh-soléh kén polot ya. Ratu di dura di jang teh. Woi! Mas, mas. Nah, jang pesan. Jadi kéné pas saya ngalang bangun ni, pang sida syarat gelahé, sida gelah mapikolih ni jadi. Ané, ané, sané kénan niku, sané kénan. Ah, malih pisan atur titiang. Hah? Nyanan carikané ampun utang. Titiang cén nunas. Jelema saja, saja. Ni kayak tu, ke di puri tu, tu. Ayo, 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 di, di. Ini ané cenekan sih dulu. Bangun. Aduh, yé luung pules yé. Tuh. Yé. Ada kuluk belang bungkap. Ané sing mau kutanya. Pak, Igung Putra aja idané. Ih. Adi makejang ilang. Wagung Istri ija idané. Masa raga pules kutal. Wah, dah. rabies ya. Kena rabies ya. Bangun. Apa arah kau? Arah. Arah. Bangun, bangun. Ni, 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 bo, ni, bo. Pasti ni ngelah seka. Ni, bo, sandrang rasanya ni. Siap. Ya, kéngkén cang galak-galak kok kéné ni. Ija bo ci Déwa Agung ya. Apa? Déwa Agung saja bo ci. Cang nak pules, cang ci nepuk nyén, cang. Ci pules. Hah? Cang pules, sih. Wih, kita ngelekek cang takonin. Men nyén takonan? Ci kan soléh dini. Ci ngelah grup, ah. Ci ngelah grup, ah. Ya, do, do, do galak-galak, nah. Do galak-galak. Ija, pokokné ngaku ci jani. Ya, oh, dia ngaku gitu, nak ada yang malu. Ada. Cang nak aja, orangnya cang, cai, cang di lakar masang tempat tidur, sing awasin gitu. Tempat tidur ya, kan, maksudnya? Ada nak masang sesirep. Apa? Masang tempat tidur. Sesirep tuh, jelema lain. Bener, bener, cang. Mau jujuk ngidang main belas. Ya, begitu, awasin. Cek, sing tawang, cang. Nya kali mulai bang, sing tawang. Oh, ané ngorin ci? Déwa Agung cangé. Oh, Déwa Agung ci dija dong. Gusti Patih, ané masang, anu, sesirep. Ah, Déwa Agung ci dija. Di, semulih lan. Ada cang kemo jadi? Hah? Ada cang kemo. Weh, bisa nyu ibu ni dija kali adahan kan. Awak tua-tua. Cang sing nawang. Ané cak anu benang. Ini benang kaja. Weh, weh, weh. Di pempatan bedaja. Macanang pertimo, bo awaké bang lah umah. Si Dot mati apa kéngkén? Dot mati apa hidup? Hidup, Bang, cang. Oh, patuh ya. Oh, gitu. Ajak cang alih. Nah, main. Ah, awak bagus. Bemani bang arak duang. Ah, yang gitu, mai ajak ko, kamu ke Uring Sungsang. Kucing cang di situ, Bu. Oh, di situ, ya? Wah. Nah, kucing cang nak dor ke dua istri, Bang. Oke. Kan dia ngomong apa adanya. Wah, cai betul kan, cai. Ada belum? Ada belum? Ayo kita ke sana. Nah, mai, aku ambil kucing cang. Oh. Ada enak. Ini ya sing kuat jalan, patut jajak. Alih. Cak yang melawan. Malah sini mau jalan. Ini, ini. Wah, ini. Agian, agian. Mai. Agian. Mai, mai, boy. Pak mau keluar hidup. Mara maan matakon, né suba koné ancak-ancak. Banyu biru. Makin, makin dumun. Titiang ngatasin dumun dari screen-é. Ah, Kak, Kak. Sing tadi ngawak-ngawak itu. Sira, Kak, Kak, lek dija? Né bapa ja uling di Merta Buana. Aduh. Beneh né banyu biru né. Inggih, inggih niki pasraman banyu biru. Nika udah istri sané iring titiang wau. Ampura titiang nggih, titiang ten uning. Manang Pak Yan Puja niki. Benyul, Bibi. Bibi, pangabih dué. Paman. Nu Paman inget marep kapining gelah. Kéwala gelah masa-masa masih kapin pagodan Paman. Paman, Paman Werda. saking Merta Buana. Niki saking bos, wau titiang dados marasa inget. Inget kapining gelah. Boya Palungguh Déwa Sri dumun ritatkala welaka irika ring napi wastane Ratna Buana. Inggih, inggih, patut, patut. Sing lempas kapinatur pamane. Kewala sueca Ida Sang Hyang Pramakawi. Inggih. Wit sangkaning Agung Waringin Sungsang. Paman inget sing? Kengken kadi rasa parilaksanan yane kapining Ida Beli Agung. Tugas Ida nu nyeneng. Kanti lantas gelah mai kampih dini ngempi di pasraman. Aduh. Piragi titiang indik woge rika ring rapi nawastane Ratna Buana. Beneh, Paman. Sakemawon indik kawentenan Palungguh. Sing Paman nawang, dija gelah. Inggih, inggih. Tumben jani Paman tangkil mai ke pasraman. Inggih, inggih, inggih. Man tetujon Pamane. Asapuniki, Ratu Déwa Sri. Titiang ja kautus antuk Ida Dwagung Biang pramina irika ring Merta Buana. Utuse puniki jagi pacang ngetuturi pamargin putran-putran Ida makakalih. Siki Ida Wira Darma. Ne kekalih nika Ida Wira Jaya. Asapunika. Tapi Paman. Titiang. Sing nyanang Paman sumandang saya. Inggih. Mara dipuan Gustin Pamane mapamit len dini. Oh, polih tangkil. Bener nunas saja dini abulan mekelone Paman. Raris. Wena Paman repedas nawang. Gustin Paman, pianak gelah, putran gelah. Suba kemu ajaka masih ka puri. Jangkep alakira. Sampun ngambil rabi driki, sampun mawali budal mapurian sapunika, Gusti. Kewala len dadi tleteg gelah, Paman. Inggih, inggih. Prajani gelah inget kapining cening ajak dadua. Sangsaya dadi kayun gelahe, Paman. Kengken mirip pajalan yen ka buka puri. Cek sing luung-luung sirep gelah uling dipuan, Paman. Inggih, yen indik punika benjang mapamit titiang, napi malih bos-bos yen titiang mapamit ring ajeng. Ten titiang malih ngruruh diri, asapunapi ya pamargin Ida, santukan kantos titiang ningalin purine rika ring Merta Buana, nika durung rauh rika ring Merta Buana. Oh, wenten, wenten, rauh kok, Cak. Inggih. Nah, suba dipuan mapamit dini uling pasraman. Bibi. Sapunapi nggih patut saking Bibi sane, Desi, sane kekalih, Ratu. Engken, Paman. Punika pamargin Idane jagi pacang ngrereh dukun, ngrereh balian, asapunika. Santukan rakane sane pinih duur punika sungkan, Ratu. Sungkan rahat? Inggih. Nika makawinan mumpung titiang prasida rauh iriki ring ancak-ancak Banyu Biru. Tangkil ring Derisi, yen kabinih wenten ring pasraman. Pasraman. Paman. Titiang. Sedeng melau pesan, Paman. Teka Paman tangkil mai ka pasraman, ne mirip suba jodoh adane Paman. Di pasraman ada tamu pang Paman pedas nawang. Ne madan Manik Kilat Bumi. Tuh anggon pinaka tamu ya icening bagus, paingal ya seger buka jati mula keto nyen, Paman. Picang sane mangkin, Ratu, mumpung tangkil para pangabih druene. Asapuniki, yen asapunika, Ratu Dwagung. Titiang cutet matur ring Sri, mangda prasida kapaica ring sikian titiang, titiang jagi pacang munut mrika ka Nah, ya, ayo bareng-bareng tangkil ka pasraman. Ngiring, ngiring. Paman. Oh, rika nunas ica sareng. Inggih, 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 inggih. Ngiring. Dalem. ban gelah pipi. Nemu unduk buka jani. Kesah uli di pasraman, ngiringang pamargan Ida Beli. Tak-tak tuk-tuk dini dadi gelah pipi. Ratu Agung Istri, sampun apes banget panjang parisersa. Menawi sampun sang cita karman Palungguh Cokor Déwa, ngamangguhin pamargi sakadi mangkin, Ratu Agung. Pipi. Koang, batuk lah. Sira, sira menawi puniki. Adi, adi ja kéto ja Beli. Kénkén mawinan kéto. Mapan adi suba ajak Beli dini di purin Beli. Pang sing kanti adi tandra pati takon adi. Né sing ada lén. Purin Beli né madan Puri Waringin Sungsang. Beli putra mahkota ané kajunjung dini di Puri Waringin Sungsang, ané ngaba adi mai. Tetujon Beli pang déwa nawang, sing ada lén. Mula dot Beli kal ngalih somah. Sing ada dadua tetelu tetujon Beli tuah. Wah, ti déwa né patut jani ya. Anggon Beli somah, ajak Beli natakin panestis, ajak Beli natakin kasugihan Beli dini di Waringin Sungsang. Nah, sampun pireng ajakin metekin pis ané ada di bank. Adi di bank, adi. Kenapa duit bank? Bank, ané bangkrut. Jelema saja tuh, gitu. Mangkin, mangkin. Wau dados kemanah antuk titiang. Wéntené titiang iriki wit sangkaning anggan Beliné sané makta titiang mriki, sampun. Nah, Beli mula, wéh, tekan Beli né ajak parekané déwa mai. Apa mawinan kéto mapan sarat Beli kaliwat, pang sida ja Beli majangkep panglawan déwa. Oh. Sapunapi? Mangda sida majangkepan sareng titiang. Bener. Menawi ten Beli tan uning, titiang sampun madué tetanggon Beli. Ampurayang pisan. Tan sida titiang ngiringang kayun Beliné, Beli Agung. Nagih naman rabi. Ajak juk sing kawan-kawan sing tan kenal sing tan kawan. Élingang, sakadi raos nak lingsir dumun. Ambengan tukrasé sing kéngkén. Apa buin to mara tetanggon? Kadi rasa suba masomahang déwa. Yén ba Beli sarat, yén ba Beli dot. Sing ada kéto-kéto adi. Cutet, mawinan Beli sarat ngajak adi mai, mula pang sida ja Beli jangkep ka déwa, yén sing Beli sida jangkep ka déwa. Bir gawé Beli. Yadiastun masin waké mati, waké sing suka musawah kelawan iba. Nah. Wah. Wah, niki. Padahal murid SMP aja wah. Ken, ni cang nono. Eh? Nyén, nyén, nyén ngano, nyén, nyén ngano. Siap. Hah? Aduh. Ada. Woi, barak kok ni loh. Dong jelema ancuk, gedé mana? Malum jam busan. Wah, kesesap sih. Hah? Kesesap. Apa nih kesesap? Yé, ngawak-ngawak kéné. Urusan tuh. Jadi, Dina. Sanang pikayunin Ratu Agung Istri. Pang sing Beli liu ngraos. Mapan cara bé déwa suba ada di pasa dini. Nyén kal sanget brahma béla kéto kodang déwa. Ija adi ngelah kulawarga bén kal teka mai mélanin kodang déwa. Kena Beli ngudiang. Kena Beli ngetum. Kena Beli ngelawar. Kena Beli nganggon kuah. To Beli ngelah kena. Kéngkén. Ampunang sué. Perkosa. Pas tuh. Pas pungpung di luar sini. Nah. Terus. Mula. To mula pamalakat pajalan lah. Sakéwanten élingang. Urusan merayunan ampunang kutang. Diwaseng nomor pitung ya. Nggih. Wah, si sing kéngkén. Nyén nekel sing demen kén kasugihan. Nggih. Kéngkén. Tetep Beli Gedé ben cepok ke dukuné déwa. Nyak orang nyak, sing orang nyak. Tan pariwanda déwa kal ngemasing palatra, yén kéné nyet déwa, nyet kadi pesing. Kéngkén. Yang udah driki nyet, kau lakono. Yang driki lakono kan Pak PJ ada. Ibu, lugrayang titiang né mangkin ngamargiang ajian sané kapaica ring déwék titiang, Ibu. Ajian pangeret semara gumanti tunas titiang ring linggih Ibuné. Sarengin titiang, Ibu. Oh, mapan genah adiné nunas ica ke raja kamimitan déwa, ke leluhur déwa makejang, mapan beli kang angon i déwa somah kéto. Mapamit, kal mapamit genahé, uli niskala i déwa kal mapamit. Nah, dang longa. Kéngkén. Nyak uli alus sadia pesing. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Biang. Oh, do, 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 do. Ya, ya. Ampurayang pisan sikian titiang sané wau. Kawiaktiané titiang gumanti wantah nyugjugin kayun bliné. Napi ké yukti beli suéca ring sikian titiang? Oh, dadiné déwa nyak ké dukuné beli. Titiang gumanti. Yes, yes, yes. Oh, do, do. Nyén aké. Nggih. Nak luh kal sing ada dot ké dukuh dan gelah. Nggih. Yén bu mula gelah ngedotang. Nah, di. Inggih, titiang. Yén kéto ja nyet di déwa ké dukuh dan beli, saking tresna, saking tulus kena i déwa né. Gumanti. Beli nyuksemayang, dini jang beli selegan i déwa né. Titiang naler sapunika suécan bliné gumanti lungsur titiang, tiang. Lan jadi dini ajak beli, ngitung kesugihan, ngitung kawirian beli di. Inggih. Titiang polih taler nggih. Sakadi pancoran matatakan batu, ten polih padak tretes. Sing ja tretes ané. Ulung ané kalau. Oh, kénten, aduh, suksema, suksema, nggih, nggih. Beli. Doning sarat gumanti manah titiang pacang ngiringang anggan bliné. Titiang bakti ring linggih bliné, beli suéca ring sikian titiang. Sampunang sué riki beli. Oh. Iring-iring ke puri. Jani ke gedong. Inggih. Jani ke gedong. Inggih. Iya, inggih. Aduh, kayak guys. Loh. Hah? Ngudiang raga nak bebas. Maksudnya? Intip kan? Ah, dadi ngintip udah? Dadi. Oke, itu. Oh, ming. Boya ngelus tuh. Ah. Ngelus apa kan sih? Apa? Pempes. Malu adik, saya jangan nguling ya. Sampun, Beli. Nénten Beli ngenikain sampun gumanti samian sayaga, Beli Agung. Ngiring, sampunang, Beli. Mulai bercocok tanam. Adi, bibit tunggul tanam dulu. Adi. Beli. Ungkap, ungkap, Adi, ungkap. Sampun, Beli, sampun sayaga. Ungkap, masuk terus, kéngkén. Beli. Aduh, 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 Adi. Adi. Jepitan ini. Puniki, Adi, Beli. Adi, kekeni, kekeni, Beli, Adi, aduh, aduh. Beli, aduh, aduh, Adi. Dados sasapuniki. Beli. Adi ngeling kok. Ayo, Yan. Woi. Sabar, Yan, minyak ban carikan. Ayo, ayo. Beli. Beli Agung. Adi. Beli, mriki. Oyong, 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 Adi. Mriki, Beli. Aduh, aduh, Adi. Beli, beli mekad, Adi, Adi. Beli Agung. Adi, beli mekad. Beli dados beli nilar titiang, Beli. Beli. Kéné, sing ada kemong lén ngéné. Bodoh. Duh. Eh. Nah, kéné iki. Adi. Apa balik iki? Adi sing ngelus pempes ini, cek. Wah, wah, kok. Terus, terus, kejap kénten. Punapi? Aéng sati Adi, ya. Bener? Puntang-panting kadi gelah. Bener? Bangangsang-angsang gelah. Nggih. Ya kéné not. Yén kéto sih gelah nak bang. Hah? Wah. Gelah. Kan ampun dikain titiang sa Ratu. Sadurung makolam élingang taluh angsa tu, Mas. Adi taluh angsa. Itu anggén doping, kutang kuning né, sariné ampun ngalih kulitné pakpak. Ya, segar pada. Tan pangalih les. Mara pohon sing rawat kita. Campurun. Mangké sampun api antuk. Kéné benar. Nggih. Pang sing kadi morta unduk kéné ni. Nggih, nggih, nggih. Lacur gelah buka jani ni kadi morta. Nggih, nggih. Apa buin panjak-panjak gelah kanti nawang. Nggih. Tet gelah gedé kén jai. Maliang gelah jadi balian. Balian. Ané bisa ngubadin wandun gelahé. Oké. Akuda ja nagih prabea, akuda ja nagih pipis. Ya, sanggup, Pin. Mangkin ten puniki atur titiang, yén riki sareng I Ari dados kénten duéné Ratu, daweg di jero ten kénten. Tuh, pesen tawang, not. Becak iring cang maan melancaran, eh. Kenapa? Ke jero. Hah? Ke jero jogan. Tet kita, Bu. Nggih. Yang gedé kén cai. Nggih. Majalan ci jadi. Nggih. Desan ci makemelang bungut ci ngorta-orta. Nggih, yén nggih. Kanti ci makemelang, ni bohong ci ngangenin. Nika. Pang sepalan san. Ten, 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 ten. Nggih, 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 nggih. Jalan tadi. Nggih, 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 tuh. Iring. Sini, Bang, Bang, jalan. Nggih, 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 nggih. Siap. Emang? Ayo, tiang tuh. Ngalih. Adék yang berdua ngalang liwat nih. Ngalang liwat tiang. Bin jebos sira jeg sané wénten sinah nika Ida Ratu. Asal pada nak foto apa yo? Jak nika. Ngalih. Jemak. Sing sabar. Bal. Ya, dini yo. Titiang uning. Yo. Ya. Ada lain aja. Titiang nak uning, titiang nak pulas mau juga. Tuh, ada nak pulas-pulas juga. Ni, ni, ni takon. Nawegang jero nak istri nunas nugra tiang mataken. Nggih, tiang Pak Man. Adi mau Pak Man, adi. Sa, sa, sa. Nggih. Wénten manggihin nak istri. Nak istri? Nggih. Tiang, ampun. Lo, lo. Baik, tiang ni rambak. Yé, belah hilang jumah. Hah? Apa? Ini galon, hah? Yé. Hah? Kén galon. Ngomong, kén. Nawang galon. Galon. Ayo, nepong galon unging. Nawang. Di guci-guci itu, Dan. Eh? Nih, begini, Bu. Oh, ini galon. Nih galon nih. Galon. Unging. Nggih. Bisi keran cenik. Bal. Jangan rambang anak ini. Hei, Adin gelah hilang, nih. Ijo ya bangkiang itu. Patuh, awak patuh. Iya, yang saya nak ramping. Ramping. Apa ramping? Ayo, ayo, ayo. Makin nemu kalau lagi jan ki beda. Iya, ya lagi. Nah, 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 nah. Aja ketemu di magi. Aduh. Nang morta tapi dumun bas temesan. Oh. Ya. Cara nak saat hijau, kali mang hijau. Hah? Nah. Ih. Stroke nih. Ada apakah? Apakah gerangan? Nyén ngejang bulan di nipel. Aduh. Yén nak istriné, apa gelah ke puri, ulingang jadi menék lingsir. Duh. Napi? Cekek sih orang. Berarti wayah, wayah. Bulan. Wayah nih. Oh. Aduh. Yén modél kékéné tiang jumah anggo tiang ngempel di jelinjing, ya. Ki. Sombong kan, sombong kan. Kadén apa? Kadén karung mesti luluh. Ngempel jelinjing. Bulan, bulan. Bedik ci ngomong, apa petang ci sing kegugu jani bema bating, selem jak putih bema bating. Selem jak putih. Ya Allah, sudah, Pak, Pak. Nah. Ya, Pak, Pak. Nah. Jo, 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 jo. Oh. Mirip Sangkaning sih Ida Sang Hyang Parama Kawi, Déwa Ratu tetap. Suécan Ida Betara. Menemang Palungguh Cokor Déwa, rauh riki polih penyu. Hai. Aku cegek. Sengkala, sengkala. Sengkala. Aduh, Pal. Ya. Aduh, Pal. Boyo. Jangan ajak ke puri. Yén kanti sing bakal akhir yén di puri niki mataluh mapenyu. Penyu, penyu ngawang-ngawang. Ulan makalangan penyu dulu. Cek. Ya. Beli. Nggih. Sing liu ngraos. Hah? Dadi rabin beliné. Dadi rabi? Madengan dadi mertebuana nyambing linggih beliné. Dua gong istri dadi rabi. Nyanan nyahayang kan kéné. Kéto. Yang nganten suud makerab. Hah? Bén man baas to. Adi man baas? Ngaben bén kok. Adi ngaben? Beli. Iya. Dados Ida. Ya. Aduh, ngiring udan. Dados niki. Oh, iya, iya, iya. Iya. Nah. Tiang aren beliné. Ngaku-ngaku menyama prajani. Niki nunan iya. Puniki, rauh riki. Ya gaplak. Nika bulan to, Cak. Bulan. Memang. Sing dadi tembang, orang dia bawa penyu. Dadi bén ada nyelung. Yang dia. Maksud engkén. Aduh, yén pang lewat rugi ya. Yén kanti déwa nalén nuénang mati beli. Aduh, aduh. Bulan, kéné, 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 bulan. Kok déwa kan bulan, titiang. Bulan, bulan, titiang. Bulan apa dija koné? Bulan, kan. Bi, bi, bi. Yang ini oleh ngirim utang, utang. Yang iki. Cak bani saja mulai ada aja mulai. Ini sih. Hah? Menang, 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 menang. Wah, wah, wah. Alah, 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 alah. Bang, ya. Yang dia mulai cekek gitu mulai. Siap. Angki amrine karo ngatur. Nggih, nggih, adi nggih, nggih, nggih. Mama urus, Mas. Amat ya tebal sabuk dene. Siap, Ji. Duh. Beli. Duh, bingung menas. Dados nembe beli panggih tiang riki. Nah, kayak gini. Keswan, kalau mau kija. Mau kija, Cokor Dewa. Menang ya riki dumun. Baik. Bang Kaen. Beli. Kaen, jani. Beli, toleh beli. Nggih. Maksud. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Ayo. Ayo. Wah, jang sing mulih. Adi sing mulih. Jangan ngoyong niki. Adi ngoyong kanggo tiang. Jangan marah. Adi ya. Aku ingin kenalan. Ayo, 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 ayo. Nah, yén kamu ngurus jani nih. Nah, niki udah. Satpol PP. Ya. Duh, dina, dina. Nggih, tenang, nggih, tenang, nggih. Pang sing nak wani nggih bisa ngaé poligami. Jani raga pang bisa main ngaé poliandri ya. Yang kedua kalamin. Drupadi nggih lima ngelah rabi, raga masa dua sing dadi. Pang kakutiang niki ngedum. Oh. Sajan, sajan, sajan. Nggih, menang ngomong saya. Apa yang ngomong? Da beli énggal cemburu. Ada tamu jumah teka mulih ngajak ngorta kangin kauh. Da beli. Da beli suba sing kuat. Mana mungkin? Mana mungkin adi. Ngajak muani elénan. Aduh, beli cemburu. Sayangin beli adi. Besikan kena hijani. Wah. Senu beli maurip. Pasti jaya kuangan Pangaji. Beli kal teka ngaba janji. Asal iluh. Kan kecil. Sing sat nawas nain beli. Titi gonggang Suramadu. Ngajuk bébék uyak areng. Apa madan kéto? Dema gonggang ngajak madu. Ajak cobéké gelahang bareng. Cobék, cobék besik garah aja liwat, Mat. Benyah ya. Kadang-kadang buah boniné sama locok, emo imo lukis. Artiné? Bajang, bajang, cara janiné, ajarin bocok, akening liu lang pipis. Ada nang lagi bajang, bajangé kéto ngalih muani mentingin pipis. Tiang mula ada mangkin beli, diapin bagus, yang penting sugih. Yé, sing patut ya serba cocok saja kéto, malah acepok Subalaya. Srepangan tunu boné patut. I Déwa pastika dadi rabin beliné. Tunggu dia rabin dia makéné. Woi, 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 woi. Siap. Woi, woi. Kadung suba. Ulung raos gelah. Sangkaning ngaturin tresna. Kadi rasa angkihan kalau ngaturin. Yén ci bani ngrebutin né rabin gelah pinaka ada naraswari manipun ditu di Mertabuana. Hé, jani gelah ngaket baturan. Nah, eluh né ampun bantang. Yén pét waké mati, cai nyangkutin eluh. Wala yén cai mati, waké lakar nyangkutin eluh. Aduh, aduh, yang jani memang. Lantas, aduh, mati. Cai muani. Waké muani. Aji, tulung, Aji. Ulian omongan gelah dadi anak luh, Paman. Sapunapi? Uli sareng kalih. Usiang metuang Aji séda. Sangkaning Ida Rama sareng kalih. Ngiring, ngiring. Kingsir, kingsir. Sampun, Aji. Yo, bareng iki, yo. Kéngkén apa tuh, Medayung? Ajan, ajan cara gendeng, mati sudah ditakdir. Niki rakat, perlu janten sampun puniki pelikuan. Saja, Paman. Dong udah dadi ide beli sing eling kapining gelah. Iraga Ratu Agung, tampaké Ratu Agung. Beli, titiang gumanti tetagon beliné, Beli. Tiang harga manik titiang, Beli. Hei, hei, hei. No, begitu. Hei, hei, makin, makin. Ini beli mesemeton. Adi aku. Dadi pada sinengil, dadi pada sinengil. Nggih, kami. ajak. Inggih, indik punika sampun kamanahang. Titiang pamargi sané paling. Mangkin asapuniki. Palungguh Cokor Déwa sareng kalih, ping kalih Ida I Ari matulak mrika ka Mertabuana. Tambahin Ida I Raka. Banggiang titiang muputang wicara né puniki ring Waringin Sungsang. Yéh, Adi. Kita sekarang bertiga beli. Ngiring. Beli, beli, beli. Adi. Beli, beli. Ada, siap. Kéné nané mara tawang inan guna, inan sesirep, inan ajap-ajapan, nu marupa jelema. Iya. Mirip makaput bol cainé mai, nglebona né madan Waringin Sungsang. Tebel mirip sesabukang cainé. Awinan cai. Cara sengak tan bina, cara mipi ngalih kekidik cai mai. Tan bina cara saté nantang api ci tekén I Agung. Yén bantu Agung. Mula nyelap I Werda teka mai ka Waringin Sungsang. Apa mawinan? Mapan jani I Werda suba nawang uug Ratna Buanané sangkaning nyén, masih sangkaning cai. Jani kéné nah. Amongkén cai ngelah keririan, amongkén cai ngelah sesabukan, amongkén cai ngelah bekel. Jani Werda édéngin. Siap. Werda. Mirip cai sing dingeh, kénkén buat kawisayan I Agung. Kadi rasa da nyén cai bakal kanti nglebonin mai pun tenasé dini. Pang tawang cai kegelaran I Agung. Uling tanahé kanti nyelak. Kanti akasa buin mabating ka pertiwi tur tagih cai. Paman, bedik mamunyi, Paman. Aduh. Werda. Pang kaén jani I Agung. Ngamah ané madan kambing tua. Édéng kawisayan cainé. Apa ci bekel ciné ditu? Pakpak I Agung, pagenit I Agung. Lodang. Wih, pamungkin ya keririan cainé. Jani kowe édénang. Oh, Werda. Sing ja waké bakal ngunus ané madan kageh maluan. Pang tawang cai, kegelaran waké jani irika. Anu ngayaken kanang payu sakita. Wah, wajah mati. Iya. Aduh, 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 aduh. Mati, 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 jani mati, jani mati. Bakal jelas cainé. Kénkén. Aduh. Rasa pun cai. Awenang bak semangat cai, mai cai ka Waringin Sungsang, ngejoteng ané madan bangké pang tawang cai. Mara amonto, nu ada bin bekel cainé. Mula nyelap, I Werda nungkruk di arep cainé, pang pesu munyin cainé. Benangan jani, mualuya cai cara kedis kuak. Ngadané niba cai. Nang Palungguh Cokor Déwa. Nggih, nu ada. Kéwala kéné. Antos penangkan Yoni Agung. Da nyén cai maib ka Pati Lakuna. Pang tawang cai kegelaran I Agung. Wah. Oh, gitu. Aji ringin muah. lingsir ja kadén. Aduh. Luar biasa niki. Bel. Titiang. Jani kéné. Ia kar sing dadi apa buin mapan makejang. Sahanané ental pangliakan, sabuk pangliakan iané dini di Wringin Sungsang. Inggih. Suba kageseng, ban ia I Aji Krékét muah I Siwer Geni. Mangkin punapi kayun Gusti? Jani, lan malipetan ka Merga Buana. To tambané suba ja, to Ida Dwagung Putra sané ngamel, nah, cing jalan. Oh, kénten. Nggih, ngiring, ngiring, ngiring. Lalu, Gusti. Inggih, puputang titiang ngantos iriki.